tere tulemast. Oleme omadega jõudnud Viljandisse. Nagu näha, on väljas juba pime. Kell on 23.00. Me ei hakka siin nõist Viljandis näitama, sellepärast, et see on ju väga rahulik ja me tahaks pigem näidata ikkagi päevasel ajal, mis siin kõik korda on saadetud, mis siin kõik tehakse. Seega, meil on siin ööbimiskoht, me näitame ära, kus me ööbime. Võibolla võtame Circle K-ski rampsu ja siis juba näete sellist ilusat hommikust ja värsket Viljandit. Tere tulemast Viljandisse! Viljandi pindala on 14,62 ruutkilomeetrit ja siin elab umbes 17 000 inimest. Linn asub Sakala kõrgustikul Viljandi järve kaldal. Viljandil on jalgpallis oma premium liiga meeskond, Viljandi tulevik. Viljandis asub teater Ugala, Eesti pärimusmuusika keskus ja Tartu Ülikooli Viljandi Kultuuriakadeemia. Viljandi on tuntud ka oma lossivaremete poolest ning siin toimub igal aastal juuli lõpus Viljandi pärimusmuusika festival. Tuntumad Viljandi inimesed on näiteks Ragnar Klavan, Helir Valdor Seeder, Arno Kütt, Jaan Tätte, Ott Kiivikas. Ja kindlasti on veel neid kuulsaid inimesi, aga noh, meie ei tea ju neid kõiki. Head vaatamist! Tere hommikust! Hommikud on meie! Kohtumiseni! Kaheksa 38 on kill. Kaheksassa hommiks sõlki sõime kõhu täis. Oleme siin Parkmõis hotellis Viljandis ja saame hakata avastama Viljandit, mida te kõik ootate. Nii et minekut! Nii, väga mõnus. Siin on juba inimest just ära käinud söömas. Saame nagu kuningat siin tõsta endale. Hilised. Hilised oleme. Juustuina kaks viilu, väike võikumaterjal. Sinki. Mis me siin kõik on? Tomatit, velgrevetti, kodujuustu, räime, muna, koogitükk, võid, moosi. Kõik, mis on, puder ongi korras. Super. Puder moosiga, väike vorstitükk, võiliv materjal, tomat, vorst, juust. Sai ei hakkanud krõbedaks tegema, ei tahtnud praegu. Morse ja hommikul värske kohv koos koogitükkikestega. No, perfektne hommikusöök. Vaada on niimoodi aia pool, et ei ole kuugi linnalist ja vaata. Pigem on natuke linnast väljas. Hea mõnus, midagi rohkemat ole kui hea tisu ja näeme juba linnas. Hea tisu. No nii. Hommikseks söödud, üles äratatud, tuleme siit Peetrimõisa villa külalistamajast. Väga mõnus oli, ilusti voodikohad olemas, kõik vajalik ruumis olemas. Hommikuseks nagu oli juba näha, hea, saad kohe kõhu täis, saad hakkad avastama. Perenaine oli väga tore ja sammud saab tegelikult siin sauna võtta, soolakambrid, et igasugune spa-luksus on ka siin täiesti olemas. Aga meie ei hakkanud ennast niimoodi siin hellitama, meie pigem lihtsalt tahtsime magada, et hakata siis töömehed ikkagi, et siis Viljandit hakkata avastama. Kas midagi, tulge meiega siis linna peale kaasa. Nüüd me läheme siit üle uue Veski jõe, aga väga mõnus selline linnast natuke väljas nii öelda, et sellist metsa ja parki on säilinud. Ja Viljandis jõudsime siis kell 10.11 õhtul ja juba eile õhtul liiksime veidi ringi, et vaadata, mida täna hommikul siis filmida. Ja näiteks käisime seal all Viljandi järve ääres ära ja kohe, mis peab esile tõstma, jõhker vaikus. No ikka täielik mõnus vaikus, et nagu said rahulikult oma mõtteid peas mõlgutada, koondada, et miski ei seganud autod, mingi inimesed, isegi koera ei kuulnud eile aukuma. Et hästi vaikne selline teispäev õhtu oli, mis oli hästi mõnus. Ja mis selgus minu jaoks võibolla veidi üllatav, või noh, arvat oli, aga Viljandi on ikkagi tohutult suur. Mul oli tunne, et on natuke väiksem, aga siin on ikka väga palju asju teha, et arvatavasti tänases videost näete alla veerandi, mida kõike saab Viljandis teha või avastada isegi vähem, sest see ikka oli tõesti suur. Aga esmamulja jällegi väga mõnus, just see eilne vaikus, rahulikus ja tänavad, sellised kitsamad tänavad, aga jällegi väga korras ja ilusad majad, mis jäid ka kohe silma, et värvilised. Et selline mõnus suvekat viskab, aga samas viskab ka sellist ilusat vanalinna. Et täna on tõesti palju avastada, nii et püsige meiega. Natuke aega siit kõndinud, aga kohe jääb silma selline suur väljak, mis on ajaga piiritletud, aga siin on oma korda siis jalkaväravad jalkaväljakuga. Puurijalka, muru peal, võrguplats, seda tegast igas kohas ei näe aine. Ja seal taga mängivad kossuga mingid kutid. Praegu siis mitte tegelikult, ma ei tea, miks ma ütlesin, et mängivad. Aga eile õhtul igatas mängis päris suur rahvulk seal kossu, pimedal öötunnil isegi. Aga mis on tore jääd niimoodi, pigem noh, ikkagi linna poole minnes, et juba kesklinn hakkab päris lähedal minema, on säilitatud selline suurem plats, kus saavad siis
huviliselt mängida. Arvatavasti on selle kooliga ka seotud. Et kooli väljak hea mugav kohe. Viljandi kesklinna kool. Oh. Ja tõesti ju ilus telliskivid, et siin alles jäänud see noonele säilitatud vanem. Vanem väljanägimine, kujundus. Et jällegi selline suur uks aine. Ja kultuurimälestis, nagu ikka lükatakse külgi sellisele uhkele majale. See on ikkagi ju väga suur, just laiuses. Et võtab siin pool tänavat ära, terve tänava ära. Lapsi ka palju täpselt, aga siin kooli on ka Viljandis väga palju, et see on üks koolidest ainult. Aga tore näha, jah, et siin kohe väljak on kalles, saavad siin sportida. Siin on nagu näha väike seiklusrada püsti pandud sellisesse hästi väikesesse parki. Eile tegelikult nägime, mingi laps siin vanematega oli, hullas. Jälle äge lisand, mida lapsed saavad teha. Ei ole selline tavaline mänguväljak, veidi ekstreemsem juba, et kuhugi nagu Otepe seiklusparki läheks või kus need seiklusparkid meil Eestis on. Et meenutab seda, aga juuniorite versioon. Aga proovi, kas jääb teha? Kuule, äkki ma saan isegi siit too sisse. Kannab ikka mind, jah. Ma arvan, aga ma peaks just sealt poolt hüppama, mul on tunne. Jaa, siit see läbi. Vasti kukku. Jalad laad vastu maad äkki väga ruttu. Vaata. Ei lõhu, ossa vana! Ütlen ausalt, üllatavalt lõbus. Päris äge. Et selline lastele siin ullab päevad läbi. Tulge välja vaata, ärge olge ekraani taga kogu aeg. Ja seal läheb veel tegelikult edasi, no ma ei tea. Minu arust väga meenutab siis mingi Otepe seikluspargi mingi viies rada midagi sellist, aga noh, kõik on maha toodud. Et ma olen ikka mõnes seikluspargis käinud, siis seal üle oli ikka kõõlud on päris ebameeldi. See on hea soojendusrada kõigile, kes tahavad. Ah, Viljandi huvikool ja Viljandi huvikooli juures oli siis selline seiklusrada, väike rajake. No loogiline, et ma ütlen, siin kooli on nii palju, et sellepärast võibolla ongi siin väga palju tegevus ka lastele, mis on alati ju meeldiv. No kuidas lõhnab? No lõhnab nagu, nagu hea lill. nagu võru, jah. Igas õiges linnas saab tegelikult täna peal kõndides ikkagi mingit lille või õitsemislõhna aina tunda. Lille nuusutaja Sandari. Lille nuusutaja, sari nuusutaja. Tuksis, cancel. Nii, kohe ajaluhuvilistele siin Eesti majaloo austajatele. Selles majas on siis Jakobsoni ajalehe Sakala toimetus. 2 aastat küll kõigest, aga näe, märk on küljes ja maja on ilusti alles. Väga võimas jälle. Aga ma arvan, et ma ei väida valesti, kui siin elatakse praegu lihtsalt. Tundub nagu elu majaks tehtud nii-öelda. Aga no, märk on küljes, et saad kunagi linna peale minna öelda, et ma olen siin Sakala toimetuse majas elanud või elaneine. Et päris kõva. No, Viljandiga ikka teatud. Kogu aeg kaasas käib Ugala. Siin on siis tegutsend see teater. Siin on teatrihoov ka taga. Eile oli tegelikult Comedy Estonia suvetur ka siin õue peal. Kui ma õigest nüüd mäletan, ma arvan, et ei jäänud midagi ära. Igates mingi reklaami viskas. Et rahvas teile natuks siia kogunes, me ei hakkanud päris ronima sinna. Loodame, et oli kõigil lõbus õhtu. No siin on järjest neid silte tegelikult palju. Siin on väga ajaloolise majaga tegu, mul on tunne. Seal oli koit välja toodud. Ja muinsuskaits ühendus siin asutati siis Viljandima oma. Et ühesõnaga siin majas on vist kõik ära tehtud ja nähtud. Jakobsoni täna on väga ilus nimega täna ka muidugi. Nii, olengi siin teatrihoovi ees. Seal siis arvatavasti saabki mingi väljaõhu üritusi korraldada ja samuti, kui siit otse ja natuke paremal minna, mina nagu piilun siit läbi näen. On selline koht nagu romaan. Et uks vist ei hakka tegema. Uks on kinnike külalt. No ei näe. Mina igates piilun, et seal on selline pubi romaan või selline vabaõhu istumiskoht võibolla. No on ka varjualusega, aga eile korra lihtsalt lugesin, et seal saad raamatut lugeda, saad jutustada, saad juua, saad nautida. Et selline mõnus kohak jälle, kus saad siin Viljandis olla. Inimesed, kes pole Viljandis see suvi käinud või siin üldse sattunud viimasel aastal. Kuri kuulus, palju kõmu tekitanud, puidus sein. tegelikult siin taga on peidus Jaak Joala kuju. Kahju mõnes mõttes, et ma ei näe nagu üldse seda. Mulle tegelikult, mis see idee mulle praegu meeldis, see oleks väike aken või auk. Lihtsalt tulengi, et ma tahaks näha. Okei, oli kole, võibolla mõnele ei meeldinud, aga lihtsalt huvi pärast mina tahaksin näiteks praegu näha, milline ta siis tegelikult oma silmaga välja näeb. Et lihtsalt see soovitus, et noh, ei sobinud võibolla kõigile, kellele mis iganes, aga et väike auk, inimene tõstab eest vaatab aina. Et selline, aga no korralik mürakas ikka siin on niimoodi, et isegi kõige pikem võrkpallur ja korvpallur lisaks vaatama aina. Et siin on ikka vaeva nähtud korralikult. Ja päris naljaks. Kõik kaitsakse rohkem kui mõnda panka, ma arvan praegu seda kohta siin.
et mis siin on siis vara kaitse õigus tubi alusel okei. Okei. Igatahes siin on isegi graffiti juba peale läinud. Et eks näis, mis sellega saab. Vähemalt me oleme seal linti saanud, et see najal on net kunagi 20 aasta pärast hea vaadata, et näe, kuju peideti ära. Siin on siis Tartu maa kohus, Viljandi kohtumaja, ka niimoodi kesklinna poole minnes. Tegelikult ju värvitud on siin alles värskelt, võibolla mitte värskelt, aga näeb nagu uuem välja, uuema poolne. Kohtumaja peab ikka hoidma korras. Aga mis see jällegi näitab, kui siin on kohtumaja olemas? No, Viljandi on ikka tõesti ikka tohutud suur, nagu ma rääksin. Ja kui ma ei eksis, siin oli umbes 17 000 elanikku ja Eestis siis suuruselt kuues linna elanike arvu poolest. Et see juba näitab meid arve tegelikult, kui suurde linna me oleme tund, et kui me käisime siin Karksi Nuias või Antslas, et seal võibolla jõuad tõesti ühe päevaga 4-5 tunni kõik ära teha, siis siin ikkagi proovid lihtsalt 4-5 tunniga nii palju kätte saada kui võimalik, sest siin materjali on tohutult. Nii, nagu mõnes teises linnas, siis Viljandis niimoodi, et sa kõnnid, järjest kõnnid ja ühe tänav nurga peal teine maja, teise peal teine maja. Siin on lasted mesimum ja siin seina peal on väga äge selline graffiti või joonistusõine. Kunst on tõelik kunst, ja see ei ole isegi graffitina. Aga joonistud seina peal selline, ma ei tea, põtra meenutav asi, ma arvan, kellel on lõua lott pandud, mingi värvised sarved, noh, väga lõbus selline kujundus. Aga siia hoovi tulles kelle vaatad, et ägedalt tegelikult säilinud hooned ei ole midagi nagu ära nii renoveeritud või maha lammutatud, et rõduga vaatage siia, ei, nagu täiesti eraldi hoov kuskil. Et arvatasi siin on ka midagi muinsuskaitsel, tundub nagu loogiline. Aga tulidki siit tänava pealt mingi 20 sammu sisse poole ja oledki juba kuskil eraldatud alas, et väga ägedalt jällegi ehitatud mõeldud. Seal mingi kolm inimest naudivad rõdu peal kaugel ja juba hommikusööki, nii et väga mõnus. Nii, siin on näha ka, et vanemad majad on alles jäänud, et kõik huvilised, kes soovivad, noh, elu käib nagu ikka, aga jah, et kõik huvilised, kes soovid võibolla vanadest majadest veel pilte teha, filmiresissöörid, kõik, kes siin kultuuriakadeemas peavad mingi projekte esitama. Teil on vanad hooned kõik olemas, nii et kõik käega jalaga katsutavas kohas. Jõudsime Sildini Viljandi kunstikooli juba, kui sa siia näed, kuidas koolime sisse saada. Kuskilt läbi mõne platte, aed kasvab, ainu voha, pöösad, lilled, üleval käib mingi remont, ainu kunsti tehakse, maalitakse, meisterdatakse, et tõesti annab sellise õhkkonna küll kohe edasi. Viljandi kunstikool ja lähed siit sisse tõelise kunstimaailma. Aga siin kohe üle tee on juba järgmine huvitav maja. Et näha, siin on sellised kivimürakad all, säilinud siis siin arvatavasti vanemast ajast. Lossi 35 aadress ja arhitektuuri mälestis elamu. Et sellised trellid on ka siin akent ees. Tõesti kõik nagu enam alles jäetud. Aga annab sellise hästi mõnusa vanalinna kiki jälle sellele linnale juurde. Et väga tore, et sellised asjad on alles. Et see saade siit või see osa Viljandimaast või tähendab Viljandi linnast see tuleks nii ühe luine, üks luine. Et ainult majad ja majad ja majad, siis pigem siin lõpetame ära. Aga ühe asja võib küll kokkuvõtteks öelda, et sa võidki siin iga maja juures peatuda ja uurida, mis siin täpselt on, eriti siin vanalinnas. Et ilusa värviga majad, kindlasti suure ajalooga majad, aga meie hakkame siis pigem minema nüüd keskväljaku poole, teeme mõne tegedat troonikaadrid ja käime kuskil söömas ja saame kujumas ära käia, et näidati ikkagi kogu elu ja melu. Ja nimi läbi käinud siin täna Jakobsoni tänav ja seal kõik Sakala toimetus oli tal olemas. Aga Eesti ärkame saa ühiskonna tegelane, nagu kõik tead. Sina tead veel Eesti krooni, mis ajal see oli? Jakobson oli kõige tähtsam mees. No. Oli viis sõiti. Oli viis sõiti. Mina mäleta, viies kroonist ma isegi korra elus arvatasti sain käes hoida, kõva, kõva värk ikka. Aga mis jällegi on, väga äge kuju aine. Mõtlik asend, loeb siin ajalehti või raamatut. Ja mõtlen, teid sau meie värk oleks ja kõrval lihtsalt istuda ja nautida, kus Jakobsoniga. No, uudis. Raha. 500 kupööre. Ei, mõnus, väga lahe. Aga no siit edasi kõnnid, siit juba hakkab... No mis kujundus? No ma räägin, siin on linnaarhitektid ja inimesed, kes on kujundanud, on ikka väga ägedat tööd teinud. Kraaviga iste kohad siit niimoodi teinud. Ja kiisu tuleb ka meil vastu. No siin ikka täielik elu käib. Aga tõesti jälle mingi äge, mina ei ole seda kuskil... Aga see on ikka korralik õudus. No, see on ikka... Ja nagu tiiger. Parast see on mingi 20 aastat elad see. Ja tuleb meie juurde, tuleb tervitama. Kisu. Oh, läbi pöösa. Kisu. Tšau. Tšau. Mis su nimi on? Äkki peaks helistama või? Simon Scott on siin kirjas. Äkki peaks helistama või? On see mingi number? Tead, mis mina ükskord tegin? Mina helistasin, sest ma kartsin, et Tartus on kellegi kass kadunud. Ne. Helistasin ja siis oli, et
aga see ongi mu uue kast, ta käibki igal pool ringi. Ühesõnaga sain sõimu, tahtsin nagu kassi ära päästa, siis sain sõimu. Okay. Siis ma olin, et aitab, ma ei jaksa. Nii, Viljandis on mõnus, kõik on sõbrad, et kast tuli enne vastu. Istus siia kivi peale jäi niimoodi lamama, et nagu aru saada, see kass oli juba siin ammu olnud kohalik. No, tajab, mida tahab. Tuli siia ja hakkas kohe pain uruma. Yeah. Nii käib. Kuidas on niimoodi? On kiisu. Ma tahab süüa sinu kaamera ära. Aga näed, võibolla läheb sõprade poole. Võibolla inimesed on tulidki juba vastu. Nii et... Liigume edas. Jah, liigume edas. Ühesõnaga, mida me tegime, vaatasin märgatud Viljandisse. Seal ei olnud õnneks sellist kassi kadunud. Nii et... Loodame, et kõik saab hästi. Ja jõudsime Viljandi keskaegse linnamüüri juurde. Siin on siis varemed alles nagu näha. Ja kass juba tervitab teisi inimesed, kes muretseb kassi pärast, et siin kohalikud juba teavad. Aga siin on lahe vaadata. Jah, varemad on alles jäänud. Ja noh, me oleme siis samas pinkide juures, me pole palju edasi liikunud. Aga mis meil on siin? Rajat ajavahemikul 1260 kuni 1300. No jälle mingist... Pika ajalooga linn ja väga väärik ajalooga linn. Et tore näha, et ikkagi on säilitatud ja muinuskaitsel sellised eitsed ka. Et noh, kuigi vaatad küll, on kivi unnik või kivi müür, aga noh, ajalugu on ju kõva taga. On nüüd kunstilinn, kui isegi kass tuleb tervitada. Jah, see on ikka tõeline. Selline, nagu ütlesid, kunstilinn, loomeinimese linn, selline hästi mõnus vaba õhkond. Et, pigem oledki näinud, siin eile nägime kedagi kaameraga pillistumas maju. Seal tegid mingi inimesed lilledes pilt, et siin kogu aeg loome tegemine käib. Aga siin meil võõrad inimesed enne nägid, kui me kassi paitasime. Ja siin on kass kadunud kahjuks, aga ta ei ole see kass. See on ikka väike beebikass. Aga kui näete, siis oske teada. Jah. Reageerib nimel Joko, võime meelde jätta, kui näeme, Joko. Keskväljaku vastas kohe on selline Viljandimaa arenduskesus, aga ka info nupuke, et kus keegi tahab, siis saab kohe informatsiooni siit kätte. Kus ja mida teha? Jah, täpselt, et meie oleme Viljandimaal üldse kogu Eestis sellised, no ise avastad, Google Maps ja mis jääb ette. Siin Viljandis nägime, kohe hoovis on selline Pauliina käsida jäätis ja mina võtsin siis vahflitopsis ühe palliga maasika orja, öeldi, et see on võibolla selline teeninda lemmik oli ja selle võibolla kohe peale. Ja operaator on selline tiramisu, tiramisu, tiramisu. Et selline japsivärk jäine. Aga mis ta ütles, et Taani kujundus on, et siin näete kohe neid logos ja asju jooksmas, et Taani kujundus on selline. Ja operaatori näiteks väga hästi oli silme kohe, et see on lihtne kujundus, mõnus ja ma arvan, tõesti... Disaini puhas, hästi öeldud. Ja maasik korja, mina pole sellist koosust varem söönud. Suure pärane. Jadisu. Ei löösi leime pooleli, keskväljaku juurest oleme siin päevasel ajal tagasi. No mis siin saab öelda, et jällegi väga ilus, palju ruumi saab jälle korraldada, üritusi saab kutsud siia Marsian bändid, värgid avada, kõik need festivalid, aga jällegi suvel on alati mõnus ikka keskväljakudel käia, lilled õitsevad, on vaeva nähtud siin jälle erinevad asetused pandud. Ja siin tegelikult eile õhtul põlesid tuluksed, et mõnes võtse äge, et me nägime nii öise keskväljak ära kui ka päevase. Ja mis keskväljakul kohe silme jääb, üks kirikutorn ühes suunas, teine kirikutorn teises suunas, mida praegu ka renoveeritakse, et tegelikult ikkagi väga hea asukohaga. Ja jällegi, et keskväljak ümber on erinevad kohad, Kohvik, Time Out, Viljandi maaduskeskus, see jäätise putka Pauliina oli siis oma Viljandi spordioone. Siin on turist, seal aiases olid veel igasugused perearsti keskused värgid, et ühesõnaga keskväljaku juures on jällegi väga palju tähtsaid asutusi, mida võibolla linnarahvas vajab. Aga endiselt väga mõnus kohake. Kui mina noorem poisiklüht olin, siis mul oli alati meeles, et kui Viljandisse jõudsid, siis sellised maasikad tervitasid sind. Et ma noorena väga aru ei saanud, kus linnas oled, aina, aga auto aknast vastasid välja. Aha, maasikas tänava peal, me oleme Viljandis. Et minul on selline tore mälestus noorest peast jäänud Viljandist alles. Ja tore näha, et siia maini mõni alles, nii et ma saan siia maini aru, kui ma olen Viljandis. Mõnus siin Viljandis kõnnid, igal pool on sellised puidussillad ka. Aga kus me oleme siin kiriku ees ja ümber meie on suur park ja kindlasti paljud inimesed tead, kes on käinud siin Viljandi folgil, et siin pargi juures igal pool on mitu lava üleval. Et ka see suvi toimub kindlasti, et kellel on aega, loodan, et lähete. Alati võib Viljandisse tulla ka festivali nautima, et ei pea ainult maju uudistama, siin toimub nii palju muudki. Ja jõudsime oma sammudega siia laululava juurde, avaneb siit selline vaade, päris suursugune. Kõrval muidugi käib praegu remont ja värgid, aga siin täitsa kujutab. Rahva mass ees ootab, siin sul kõik laulu koorikaaslased laulavad. Vaade on omasest ilus, vaade pargile ja katus ilusti peakohal lauljatel, et märjaks ei saa keegi, et laulda saab südamist. Kas kajab ka, pane. Howdy, folks! Midagi tuli, hääl läks ka poole peal ära mul, aga sellegi poolest. Jõuame omadega Viljandi Ordu linnuse juurde siis. Nagu operaator juba mainis, et ajalugu siin linnas jagub. Ja siit on tore vaade. Kivistoonele.
Nii, Hordu linnus juurde viib siis see näge sild, et ma olen siin väga palju pilte näinud, kus sõbrad ja tegelased on teinud. Ka meie ees teeb siin üks paarike pilte. Aga päris lahe, et niimoodi Hordu linnus juurde saad minna sellise üle silla. Ega noh, kõrgus mul väga ei meeldi, aga noh, ma juba näen, et see on kindel konstruktsioon, et seda ei pea kartma. Et väga vahva. Aga noh, Hordu linnus omal ajal künka otsa ehitatud ja hakka sealt jälle vallutama kuskilt oma sõdurit. Tule üles siin veel kraav kaevatud poole peale ja siis on time out vahetus. No. Et seda aega ei kujuta ette, kuidas seal omal ajal oli. Kui inimesed liiguvad, hakkas sild värisema, meie rohkem edasi lähe. Lähme. Oot, lasu mööda inimesed. Kõik teed viivad ainult sinna, kuhu kõigil vaja minna, noorusliku muinaslinna. Puhkused veedame kõik Viljandis, sest saame olla siis me õnnes. Ja jõuad üle Ripsilla ja siin tuleb need Hordu linnuse varemed ja tegelikult väga lahe vaatepilt, et siin on veel lava alles istmed. Et siin saab kindlasti suviseid lavastusi nautida, ma olen väga kindel. Ja siit tipust avaneb ka vaade siis Viljandi järvele, kui me varsti lähme sulistama, aga varemetest lähemalt. Et tegelikult on päris ägedalt, et on ikkagi säilinud selline enam-vähem riskülikku kujuline kivimüür. Et mõnedades kohtades, kus on varemad, on võib-olla ainult üks selline väike sein alles. Aga siit saad ikkagi sellise emotsiooni kätte, et ikkagi sa sisened varemetesse täiesti eraldi. Äge lava ehitatud, siin jäetud mingi suurem kaevuk alles. Ja meie tulime nüüd üle Ripsille, aga tegelikult ma näen, et ka sealt poolt saad sisenenda siia varemetes. Seal on korralik torn veel alles. Ja seal inimesed juba naudivad vaadet, et siin mõni suvine lavastus Ugala poolt või enda teatri poolt või kõik teatrid, kes tahavad tulla. Ma arvan, et siin saab väga ägeda elamuse. Et kui selline vaade on taga, kui vanad kivivaremed ja ees siin näitla, siin annab väga luua kunsti. Väga ilus. Kuna peab suvist lavastust tulema kindlasti nautima. Siin on ka varemeid näha järjest, aga siin juba on pigem vaate nautimine, et endiselt järv on all, korralik siit küngas ka läheb. All mingi trimmerdustööd käivad, ikka aljastus käib. Aga nagu näha, siis tegelikult see on ikkagi üks Viljandi vaatamisväärus kohe kindlasti, sellepärast, et inimesi siin teeb pilte, liigub edasi tagasi. Et peab tunnistama, et ma võibolla käisin väga nooren siin, et ma pole ikka kahu aega käinud. Et täitsa mõnus on Viljandit avastada ja just sellised ajaloolisi väärtuseid ka lähemalt jälle uurida. Et siin on ka... Ei, vaad on ikka super, jah. Et siin on äge, siin läheb ikka see Hordu linnuse varemid on, nagu ma ütlesin, et ikka on ulga siin tegelikult alles, et seal on näha sellist täiesti maani ulatavat seina ja seal üleval on veel suurem jupik alles. Et ei ole nii, see on paar tükki alles jäänud, et päris ägeda sellise elamuse saab siit kätte. Nii, siin künka otsas see on ilus kiik ka. Ega ei ole väga lihtne kiik, kui ta keegi peaks tegelikult toogu võibolla lükkama, aga nagu operaatoril meil silm on, siis ta ütles, et see on perfektne koht pulmapiltide jaoks. Kindlasti on tehtud ka siin. Aga väga äge kaif koht, kus kiikuda. Ma ikka näen vaeva, et siin hoogu saad. Väike poiss, jah. Siin peab ikka tagant ka poo sisse lükkama keegi. Siis on hea. Jah, mina olen terve päev ootanud ujumist. Viljandi järv ootab mind ka. Viljandi järv on juba käega katsutav, aga mis siit kõigepealt avaneb vaade väga korralikule staadionile. Kesklinnas oli see staadion, aga siin on kohe näha, et korralik jalkastaadion. Poisid mängivad, harjutavad, teevad sooja. Siin on siis jalkastaadion, seal taga on tegelikult veel mingi tennisväljak, jah. No, see mängitakse taga. Ja siis tulevad juba seal rannas, kui lähme lähedamalt, need võrguplats, on mitu tükki aine. Ja seal juba elu käib, inimesed ujuvad, et liigume aga lähedamale, saame uudistada paremini. Tõesti suur rannaala, siit läheb ka selline keegel, kus tee veidi nagu promenaid. Aga näe, boksitakse, tehakse sparringut natuke. Siin on nagu näen rannakohvik ja siin tegelikult on ju veel üks staadion, ma kohe ei pannud tähelegi. Aga siin on juba ka kergijuustik, saab parastada nagu näha. Aga jalkavärad püsti ja korralik istumisala koos katusega kõigile pealtvaatajate. Et tegelikult see läheb päris pikalt siit veel edasi. Et väga ilus Eesti lipud lehvivad. Võtab rannakohvikust mingi väikse ampsu. Ma olen juba kõht üheks läinud hommikust. Samas, jah, näitame, mis elu siin toimub. Aga rannas juba päike võtab. Nii, jõudsime rannakohvikusse. Täna on siis meil Viljandis jäätise päev. Enne oli käsitöö jäätis, nüüd on väike jäätiskokteil. Praegu täpselt jah, maha jahutab. Aga mis ma rannakohtu veel oskan öelda, et tegelikult seal on selline aerulaudude rent oli ka supplaududega, siis saab siin Viljandi järve peal lustida, nii et rannas on tegelikult hulga teha. Ma ütlen, palliplatsid on praegu pooleldi tühjad, lapsed pigem ujuvad hullavad. Aga mis siin oli mõnus jälle saad veeg üle laste pärast rannaskäiku, et asjade peale on mõeldud reaalselt.
just külastajale, ranna külastajale. Ranna kohvik, laenuta supilaudu, pärast ujumis puhtaks, mängi võrkpallisõpradega, viska palli, mis iganes. Et Viljandi rannas küll müts maha, väga korralik elamus on siin võimalik saada endale. Võtsin päris mütsi maha. Nii, oleme silla peal. Karastame ennast lõpuks vette ära, mis oli äge, et saab sõindest veel paati krentida. Inimes läks paadiga, supplauvatööd juba seal. Aga sügavus näiteks 3,5 meetrit, nii et näeme juba põhjas. Nagu ikka, vanni vesi nagu ülejäänud Eestis. 26 kraadi ja mõnus olla. Ma olen veidi nüüd ulmin. No jõudu. O kaunis aeg, on suve aeg, kui lõhnab ristik, kõisi poetab aeg. Ja mulle meeldib, et jätkub suvi veelgi ja piisav on ka seegi, et suvi kestab veel. Me täna siin ja homme seal, ning üle homme, kuhu tee näid vead. Last olmad veedel, ei keegi sellest hooli, nii maha jääda sooli, sest suvi ootab ees. Päikse kiirupel ujumas käidud, väga mõnus värskendav vesi oli. Lõppsõna Viljandile. Peab ütlema, et see läheb minu üks Eesti top 3 linnasekka. Ma tõesti nautisin seda olemist, puhkesin välja. Melu, elu siin ümberringi, inimesed võid sõbralikud ja teha on väga-väga palju. Me näitsime nii väikest osa veel. Aga mitte midagi muud ei rohkem pole öelda, vaid näeme järgmises osas.